Japri, Japri. Jap, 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 jap. Jap, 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 jap. Japrin aja. Japrin aja. Halo, selamat datang di Japri TV. Jawaban pertanyaan dari sahabat TV. Di sini saya akan menjawab beberapa pertanyaan dari sahabat TV yang telah masuk ke akun kami. Gejala khas TB adalah batuk dahak yang tidak kunjung sembuh. Tapi TB juga sering disebut sebagai the great imitator, artinya gejala dan tandanya bisa sangat menyerupai penyakit yang lain. Jadi bisa saja penyakit TB tidak ada dahaknya, ya. Namun karena kita negara nomor 2 paling tinggi di dunia dengan beban TB paling besar, maka semua pasien yang batuk tidak kunjung sembuh lebih dari 2 minggu, baik dahak atau tidak dahak, sebaiknya kita cek ke arah TB, ya. Jadi jangan ragu untuk segera cek TB jika kamu ada batuk yang tidak kunjung sembuh. Jadi yang kamu deskripsikan sepertinya adalah bacaan dari hasil foto ronsen ya. Jadi itu artinya ada bekas TB yang tampaknya sudah lama, namun saat ini masih aktif ya. Nah, TB bisa disembuhkan apapun jenisnya, selama obatnya tepat, dosisnya benar, dengan durasi yang tepat. Nah, untuk atreksisnya, ini artinya ada satu segmen atau satu bagian kecil dari paru ini yang tidak mengembang. Nah, apakah ini bisa mengembang lagi? Tergantung dari nanti pengobatannya. Jika segera diobati dan kerusakannya belum permanen, maka bisa mengembang lagi. Namun, jika kerusakannya sudah permanen, maka kemungkinan tidak bisa mengembang lagi. Tapi jangan khawatir, karena di paru itu ada belasan segmen, ya. Jadi kalau hanya ada satu segmen yang mengalami kerusakan, masih banyak segmen paru lain yang bisa mengembang. Jadi selama fungsi paru kamu masih bagus, kamu masih bisa beraktivitas dengan normal. Yang paling penting, jangan tunda pengobatan, segera obati dan tuntaskan TB-nya. Ya, kabar baik untuk kamu bahwa pengobatan TB sudah bisa dilaksanakan di kota manapun di seluruh Indonesia. Karena semua puskesmas di Indonesia sudah bisa mengobati TB. Jadi, kalau kamu ingin pindah kota, cukup lapor ke puskesmas tempat kamu berobat. Nanti pengobatannya akan dipindah statusnya ke kota yang akan kamu tuju. Dan obatnya dari Sabang sampai Merauke semuanya sama dengan kualitasnya sama. Paling penting, tuntaskan obatmu sampai habis. Jangan putus. Buat kamu sahabat TB yang punya pertanyaan, boleh langsung kirim ke sini. Take action, no discrimination. Sayangi parumu, jangan lupa follow dulu.